Mésyé dam, bonjou. An sé Swana. Mé wi, nou konnèt nou. An vlé bokanté avè zòt adan on émisyon tou nèf, non a'y sé Jou ka wouvè. Pas nou ka viv on dòt jan. É sé nou menm, pitit a péyi-la. Jou ka wouvè, sé chak simenn, nouvèl tapzip, pawòl a tout moun, é kozé an nou avè dé envité. Kouté'y lè zò vlé, lè zò pé. Si lé rézo é si radyo nou tonbé dakò. Bokanté adan lé komantè avè lonnè é rèspé. Annou alé, jou ka wouvè. Kozé an nou avè Fabrice Goth. Bonjour Fabrice Goth. Bonjour Swana. Alò, on rapèl pou moun pétèt ki pa sonjé, pa okouran, anfen, pou lé moun ki sòti rivé, kwa, an gwo. Donk, ou sé manm a le Conseil scientifique pluridisciplinaire citoyen Caraïbes, sans conflit d'intérêt, manm fondatè, vis-prézidan. Wi. An bay tout enfòmasyon-la ? Konplé. Parfè. Alò, nou ka bokanté dé ti mo fap fap, on fwa, on fwa, pa rapò a lopérasyon Kaba ke zòt té mèt an plas, sé té pou lé libéro, sé sa ? Alò, sé on opérasyon, non a'y sé un kaba hebdomadaire pour les suspendus. Donk, kon non a'y ka di, sé nou ka konté asi la solidarité, nou ka òganizé nou pou pòté on kaba chak simenn ba lé moun ki sispann. Donk, pa sèlman lé libéro, sé tout moun ki sispann, pa sèlman lé swanyan, tout moun ki sispann. Donk, nou ka ofisyé asi Lapwent é Bastè. Dakò. Donk, Bastè, i an fòmil dorijin a'y. Donk, nou koumansé le 20 janvier, à la suite de krazé ke yo fè an CHU la. Nou té ja koumansé a éséyé fè stòk. Donk, nou koumansé Bastè. Donk, Bastè, sé Claudine Marathon é ékip a'y ki ka jéré sa. Donk, an fèt, moun ka pòté. Donk, menm si sé on sak diri, menm si sé on sak lanti, mé le fait que chak moun ka pòté biten a'y, ében, sa ka pèmèt de konstitié lé kaba. Dakò. É alò, Lapwent, atann, Bastè, ben, la distribisyon ka fèt au fil de l'eau, du coup, paske moun ka pòté byen. É kòm yo pé stoké yo menm koté-la ke yo ka fè bik a yo, donk, i fasil a jéré. Pou nou, Lapwent, i pi rèd paske nou pa ni bik ankò pou stoké. Nou pa ni koté pou stoké. Paske lè nou ka palé de stoké, sé pa sèlman on pyès nou ka mété adan. Sétadi, fò nou vwè ke sé manjé. Donk, i ni on pwoblèm de sékirité sanitè a tchenbé. Donk, an tèm de tanpérati, an tèm de exposition aux insectes, exposition aux rongeurs, rat, souri, biten konsa. É sa ka fòsé nou twouvé on koté ki étanch a tout biten ki pé gaté manjé-la. Donk, Lapwent, Bondyé fè ke nou twouvé on koté, épi on âme charitable di nou, OK, i ni sa ki fo, sétadi on pyès fèmé, on koté ki ni on espès de téras ou on èkstèryè ki kouvè é ki li menm a'y fèmé osi. Donk, sa ki ka fèt, sé ke lé prèmyé mwa, kòm mwen pa sispann, an salaryé, donk, lé prèmyé mwa, an té pé fè'y an télétravay. Donk, sa pa té ka anpéché mwen travay, piske moun té ka pòté don, mé yo pa té ka rété pou palé. Donk, yo té ka pòté don, bonjou, orevwa, épi yo ka pati. Donk, Épi zafè a arè dè télétravay, ben, fò nou té twouvé on solisyon, paskè an pa té pé fè'y ankò. É sa ka pòté on bèl gam, piskè asi lé dé sit, nou pé monté jiska 120 kaba pa simenn. Donk, nou ka tounen ant 90 é 120. Donk, sa ka dépann dé don. É sa ka pèmèt moun dè manjé. Paskè lè dé moun ka vin misyé é madanm ki sispann, é lé zanfan, yo ni kat, senk timoun, sa rèd. Mi la, avan nou koumansé, tini yonn i kriyé mwen pou mandé mwen si té ni don, paskè i té sav kè ni dé jou férié simenn pasé. Donk, an té oblijé di kè pa té ni don. Donk, pa vin. A, paskè an sav kè li, i bizwen sa, mé fo i fè ékonomi a ésans osi. É wi. Donk, Alò, ès ou pé di nou, globalman, ka ki ni adan on kaba pou on simenn? Adan on kaba pou on simenn, alò, sa ka dépann dè nonm a moun ki an fanmi-la. É tip a yo osi. Si sé èksklizivman granmoun é adolésan, ou si sé granmoun é piti moun. Lè an ka di piti moun, sé timoun ki ni mwens dè 10 an. Dakò. Pa ègzanp, é si moun-la tousèl, pa ègzanp, pou on moun ki tousèl, i ni 1 kilo farin, 1 lit lèt, 1 kilo diri, 1 kilo pat, on sak pwa wouj, on sak lanti, twa, kat konsèv, jèl douch ou savon, lè i ni kondiman, i ni kondiman, lè i ni té, kafé, i ni sa adan, i ni biskwi, épi si ni dòt èkstra, nou ka mété'y adan. Donk, an gwo, sé dé biten kè ou pé konsèvé lontan. Wi, sé dé danré non périsab. Donk, ni luil, ni vinèg, anfen, i ni le minimum pou pé kuit pandan on simenn. Kozé an nou avè Fabrice Goth. Si sé on moun ki ni plizyè moun, nou ka ogmanté kantité a diri, kantité a pat. Si ni ton, ni sardin, nou ka ogmanté'y osi. Si ni piré, nou ka mèt piré, piré endistriyèl, malérèzman, en, mé nou ka mété'y adan, ni semoul, nou ka mété'y adan. É sa, sa pa ka ranplasé, atansyon, sa pa ka ranplasé pwodui an nou, pwodui lokal an nou. Mé, sé on konpléman, nou ké di. Sé on konpléman. É tin sa dayè, nou ka byen èspliké yo kè sé konsidiré on wout sékou lè pa ni biten lokal. Paskè lanati ka pwodui, mé chak agrikiltè ka pòté sa yo pé pòté, mé tin délè, fo, paskè ni onlo moun, fo yo kanmenm viv. É sa ka pèmèt pon moun, jòdi jou, pon moun pa rété san manjé. Sé sa yo ka di mwen. Tin sa yo ka di mwen, yo pa té konnèt kuit, yo aprann kuit. Wi. Donk, yo aprann fè dé, an radyo, fè envansyon, sé òganizé pou gou-la chanjé. É finalman, nou ka twouvé nou èvè dé moun ki aprann kuit, ki pa té sa kuit, moun ki té pèd gou a kuit. Ében, parapòt a solidarité-la, ében, yo fè éfò a yo osi pou kuit. Tin sa, yo mété yo osi ka planté. É yo dékouvè kè planté, yo pé planté épi 1 mèt karé. Pé planté tibwen tomat, tibwen konkonm, tibwen obèjin. Menm asi balkon a yo, adan on kaba, an fèt. Vwala. É sa trè enpòtan ke bigidi-la rantré an tèt a sé moun-la kon on réflèks. Paske masko-la, bon, mé bigidi-la, étan doné ke i trè fòtèman lié a lèstomak-la, ou ka rantré pi rapidman an vitès. Tout à fait. Donk, Absoliman. Alò, nou ké fè on dòt bokantaj asi lé bigidi, lé masko, kijan nou pé travèsé péryòd-lasa, natirèlman, piske sé konsa zansèt an nou fè é ki fè ke nou la. Mé ès ou pé ban nou dé danré ke lé moun ki ka kouté té pé pòté la an irjans, piske avè lé jou férié, té ka manké don, donk ka nou bizwen pou mété adan sé kaba-la, la an irjans alè-la? Alè-la, tout biten ka manké, en, paske mardi pasé, nou té ni on gwo afliyans a moun kanmenm, mé vréman on gwo afliyans a moun, paske nou dépasé lé 40 moun asi Lapwent. Pou Bastè, kòm sa ka fèt au fil de l'eau, sa pli fasil a jéré. É sa Claudine ka di mwen, sé ke sa ka woulé, mé asi Lapwent, i mwen évidan ki sa, paske nou pa an BIC la. Nou ora lanméri Lapwent. Donk, Jistèman, raplé ègzaktèman la zò yé. Nou ora lanméri Lapwent, dèyè ajans asirans MAF, o pyé a imèb a CGRR, pou sa ki té konnèt. Donk, mé son kwa rèpè-la, sé lanméri Lapwent, parking a lanméri Lapwent é asirans MAF. Ou ka tounen, ou ka kontounen imèb-la, ou a lèskalyé-la, é ou ké twouvé nou. Donk, menm si moun ka raché lé zékrito ka an ka mèt, mé bon, an ni on bon enprimant. Alò, fè nou... É sa ki enpòtan la, sé sirtou ton, sardin, pou sa ka manjé corned beef, corned beef, pwa, lantiy, pwa wouj, pwa blan, sa moun-la pé pòté. Tibwen diri, sèmoul, piré, luil, vinèg, si ni dé konsèv, kon ratatouy ou masédwàn, dé biten konsa, pòté osi, en. Lé jèl douch, likid vésèl, lésiv, gato pou timoun. Garniture périodique pou madanm. Garniture périodique, sé vré ke an sòti bomaten, an vwè té ka rété dé, donk sa pa sifizan. Kouch pou bébé? Kouch pou bébé, si ni. Donk, plis dézyèm aj, en, piske sé, an jénéral, nou ni dé moun ki ni dé ti bébé. É, ben, sé dé 5 a 9 kilo yo ka mèt aktyèlman, piske yo ja pasé le cap dé nouveau-nés. É, ben, é lenjèt pou suiv fès a ti bébé, si ni, sé sa moun pé pòté. De toutes les manières, an jénéral, lè moun-la ka vin, lè moun a ti bébé ka vin, comme par magie, pétèt lavèy, té ni on livrézon ka korèsponn, é an kantité, en. Si an savé si ni on sèl pakè kouch, poutan an pa kriyé yo, en, mé swa l'une ou l'autre ka vin, mé pa lé dé an menm tan. É lè ni dé pakèt kouch, an sav lé dé ké vin. É yo ka vin. É sé konsa sa ka fèt. Donk, an ka di mèsi Bondyé paske an ka pansé ke gras a fwa ke moun ni, é konfyans ke moun ni, é solidarité ke moun ka pòté, pon Gwadloupéyen ki sispann rété san manjé. Kozé an nou avè Fabrice Goth. Apré, fo byen konprann ke moun ki sispann, yo pa ni RSA, yo pa ni pon endemnité, yo pa ni mityèl, Yo pa ni sékirité sosial. Yo pa menm ni dwa a tiké dè CCAS la pou ay chèché manjé. Yo a zéwo é an entèdiksion dè trapé pon èd. É yo pa ni dwa travay non plis, piskè kontra-la pa sispann. Wi. Anfen, kontra-la pa entèwonpi. Vwala, é yo pa ni dwa travay. Donk, paskè tini dé moun ka kriyé mwen, ka di, wi, yo an difikilté, RSA la jis, an di, wi, mé ou ni RSA. Mé an ka palé'w dé moun ki pa ni ayen. Ni menm on moun ki jiré mwen pou di mwen an ka manti, sa pa posib. An di, bon, ben, an ka swété'w dè pa jen twouvé'w an sitiasion-la, paskè ou ké fè kon lé leucodermes, ou ké suisidé'w, en. Nou, a pa an lèspri an nou dè gadé moun mò konsa, dè gadé moun dépéri konsa, a pa adan lèspri an nou. Nou vwè ni on konba, ni on biten a fèt, nou ka fè'y. Sa ki pa dakò, sé avi a yo. Mé nou, sa nou savé, sé kè nou pa ni dwa lésé fanmi an nou mò fen é tonbé adan pièj-lasa. Paskè mwen, an pé jen pran pwazon a yo. Dakò? Pou on fwa, nou ka di non mèsi, nou vé pa. Pou on fwa, nou ka di non mèsi, nou vé pa. An ka koumansé òganizé mwen, é fò dayè an akséléré, paskè jou-la yo ké di'w ay manjé kann ou ay manjé bannann, a pa jou-lasa an ké di an ké koumansé planté, paskè lè ou ka planté, fò atann on pé tan kanmenm pou biten-la ni tan pousé é pou ni fwi é ou légim pou rékòlté. Fò nou préparé pou nou paré. Ayibobo! Menm si sé an kaz-la, i ni on finèt, ouvè finèt-la, mèt dé twa kab atè, fimié, fò ouvè finèt-la paskè fimié-la. Wi, wi, wi. Kanmenm. É planté biten a'w. Koumansé pa on ti boutèy dlo, ou ka koupé'y. Sa pa pran onlo èspas. Mé sa ka pèmèt lansé kilti-la. É lè biten-la koumansé byen pati, ou ka mété'y adan on kaba, ou ka mèt tè, i ké pati. É i ké rété, i pé rété konsa, i pé fè fwi konsa. Nou ja vwè, ni on moun ki, on agrikiltè, non, mé, oh. Sé frè a doktè Henri Joseph ki ka planté adan pòt, non, pa li? Non, non, a pa li, sé on dòt. I ka rété Kannal. Misyé èkspliké kè li, lè yo di konsa kè tè a'y pa té bon, avan i ni tan kontwolé, ében, li planté an sak. I èkspliké kè pòt, sa chè, mé on sak ka sa yé, sé on pòt ki soup. Mé dépi ou mèt onlo tè, i ka vin rèd. Exactement. Donk, é i montré kè i té ni dé ti pyébwa dè fwi ki té ka pòté. Pyébwa-la pa gran, mé i ka pòté. I pa pòté onlo. Mé pou on konsomasyon pèsonèl, sa sifizan. Absolument. Donk, paskè limaj kè yo ka montré, sé toujou on limaj dè iltra abondans dè pòté, mé si sé pou fè kon pyé mango ki anba lari, ki an bò lari, 90 % a dé sé mango-la, yo ka pouri atè-la. Dakò? Wè. Alò kè, dézolé, mé la sé on wòch an ka voyé a tout lé mè, zò ni dé sèvis tèknik. Dakò? Voyé sé mésyé ay kéyi mango, olyé dè lésé yo pouri, ay kéyi fwiyapen, olyé dè lésé yo pouri. É òganizé lé donasyon avè lé CCAS. Ni moun an fanmi an mwen, yo té trapé gwo difikilté, ni konmen lanné, ében, sé mango yo té ka manjé, en. Donk, an sav ka sa yé difikilté. Mwen menm, an ja trapé difikilté. Alò ke, lè ou té ka gadé byen, an pa té an sitiasion a difikilté, mé an té ni on koli, comment dirais-je, on koli piéjé o ren an mwen. Piske lajan-la té ka sòti. Donk, é mwen, kòm an pa la pou fléké moun, donk, é ben, an konnèt ka sa yé difikilté a manjé. Antouka, nou ka di'w mèsi. Donk, nou ké ni lokazion a bokanté si, jistèman, kijan moun pé òganizé yo dan lé bigidi, dan lé masko. Donk, nou ka raplé la, lopérasion Kaba ka twouvé'y, é nou ja bay lé détay a sa tout moun pé pòté, é ou ké ban nou lé zorè osi. Ah oui, les horaires. Alors, pou Bastè, sé paske yo asi bik-la é yo pa ka lagé bik-la, donk sé pèmanan. É pou Lapwent, kòm nou adan on espas é ke sé moun-la, fo yo òganizé yo an fanmi osi, sé de, on va dire, 9 è é dèmi, 10 è, le tan ke moun rivé. É mwen menm, défwa, an ni on tibwen rita paske an ni dé biten, dé enprévi avan, pou ouvè jis a 4 è é dèmi, 5 è. Dakò. Voilà. Du lundi au vendredi. Du lundi au vendredi. Et la distribution, c'est uniquement le mardi matin. Dakò. Mé moun ka vin du lundi au vendredi. Pou pòté don. É pou sa ki vlé pòté lajan, sé on koté moun pa ka pòté lajan. Ay fè kous a'w. É si vréman ou pé pa fè kous a'w, ou pri, pri, pri par le temps, kriyé mwen au 06 90 39 33 85. 06 90 39 33 85. Pou ki biten ? Paske nou vé pa lajan rantré la. Pa paske ni on pwoblèm de konfians, en. Sé senpleman paske sé on akò k'an ni avè Bondyé. É kan aksion ki ka di'w ke le malin savé pou ki biten, on moun vin pòté 150 éwo douvan griy-la. An di konsa, atann mwen, an ka sòti pou an ay fè kous-la. I di mwen, non, an ka ba'w li la. An di'w non, ou pé pa ban mwen la. 150 éwo, é nou té bizwen'y. Tab-la ki ka sèvi pou fè lé lo, i té près vid. Donk, nou té vréman bizwen'y. Ou sav, moun-la di mwen, ok, je t'attends de l'autre côté. An di moun-la, wè, on moun vin, moun-la vin an pétèt 3 minit. Paske moun-la té owa an nou. An 3 minit, misyé-la té ja disparèt. Dakò ? É lè an di'w disparèt, sé disparèt, paske biten-la dégajé, donk ou ka vwè. Moun-la, swadizan i té ka atann, i pa pon atann. É nou pa jen vwè'y ankò. Dakò. Bondyé, ka Bondyé fè, Bondyé fè dé madanm vin pòté on don. Kòf a yo té plen. Té ni omwen pou 250, 300 éwo. Ében vwala. Yo fè on kotizasion épi lé vwazin. É dé vin pòté. Nou mèt omwen 5 bòn minit a déchajé loto-la. Dakò ? Ba wè. Donk, an ni konfians an Bondyé é an ni konfians an la solidarité des Guadeloupéens et des Guadeloupéennes. Alò, donk, nou ka raplé, dèyè l'hôtel de ville Lapointe, an pyé la CGRR, i maké Opération Kaba. Donk, ou ka twouvé'y fasilman é ou ka vin du lundi au vendredi, dans les 9 h, 10 h, jiska 4 è de laprémidi. Vwala. É pou moun ki pé vréman pa pòté a sé orè-lasa, yo pé kriyé mwen o 06 90 39 33 85. Nou ké pran randévou, paske sa ka rivé ke ni dé moun, yo pa disponib alé la, asi sé tranch-lasa, asi sé tranch orè-lasa. É nou ka pran randévou é an ka vin chèché lé danré, an ka mennen'y. Paske sa sé on plézi de vwè dé moun ka vin, figi a yo, yo an krent, yo pa alèz. É lè yo ka vwè gwosè a kaba-la, yo ni le sourire. É pa ni méyè salè ki sa. Dapré mwen. Vwala. Mèsi anpil. Mèsi. Kozé an nou, avè moun isidan. Zò vlé bokanté adan sé pawòl-la? Sa senp, lésé on mésaj adan lé komantè, voyé on mésaj privé ban mwen, oben voyé on mail, joukaouvè@gmail.com. An sèten nou ké twouvé on jan pou nou rivé anrèjistré nou. Nou pran mo? Alò, a pita. Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè. Jou ka ouvè.